Mai sereta meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Aiban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Aiban Lemai saritu hari 5, 30 hari bulan 6. Begulai enggau aku, Vanessa Mering. Kita ngepun ke Aiban enggau berita tu. Bank-bank dipinta majak nyediaka bantu mayar loan ngagai orang siku-siku enggau orang dagang mit enggau jelan pemesai PKS. Ti berguna ke bantu nyengkaum bantu netap ke timpuh enggau gaya mayar baru loan sida. Ia megak terpantup hati ngau komitmen dari institusi perbankan ti sedia mantuk rakyat ngau PKS. Datuk Seri Anwar ke megak Menteri Wang bak sebengkah penerang di Kuala Lumpur saritu tadi. Madah ke industri perbankan megai pengawak ti berguna bendar lebuh ti mantuk ngemansang ke ekonomi sepengudah COVID-19. Kelebih lagi lebuh ti mantuk orang ti ngambil loan ti agi napi penanggul serta tusah nerus ke penghidup sidak. Menteri Besar kena hari 3 tu tadi udah ngatur randau begulai ngau pengari hari sektor perbankan. Kalainya sebagi hari pengawak perintah kena nguliah ke buah penemu pasal ekonomi menua hari semua orang. Awamnya megak bisik ngenang perkara pemansang ke baru ti uliah negap ke target nilai Malaysia ba orang meranak ke pukuk hari menua tu ngau megak menua luar. Menteri Besar Madah lebuah perintah benung berarti naratif ekonomi madani yang kawam menentukan sektor ke berguna bendar ke pemansang gau meranak ke pukuk menua dudi hari la, industri kewangan gau peluang gawak megak patut setipak ngau gaya pemansang dunia. Semua buah penemu ti diperkunsi dekat dikena numbuhkan naratif ekonomi madani ti benung dilanggur kena nyungkak pemansang ekonomi menua bak timpuh ti jelan gau panjai serta dekat dilancarkan berbulan 8 tu ila. Hari Aidil Adha tahun tu disambut ukai semina kena mantuk raban orang ti kurang penatai pemisik. Tang megak mantuk pengerja pengawak perintah Sarawak. Tuliah dipedak lebuah Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg saritu tadi magi 300 kilogram daging ngagai 300 ikut penerima nyengkaum sidak ke gawak beropis Premier Sarawak ngau raban asnaf. Bak pengerami tu ke diatur bak Wisma Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati di Petrajaya Kuching pagi tadi. Ia megak bisi di Perindang Raban Nasyid Ari Menua Tumpu. Sama bisi datai bak pengerami tu ianya Sapit Premier Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian, Menteri Utiliti ngau Perengka Penyambung Datuk Julaihi Narawi, Sapit Menteri Energi ngau Rampak Menua Tik Meruan Dr. Hazlan Abang Hipni serta Sapit Menteri Utiliti ngau Komunikasi Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi. Langgur kena netap ke pengawak dagang karbon baruah kuasa upis Menteri Kebun Bedandang ngau Komoditi KPK benung di Kerandau antara upis Menteri ngau Kabinet. Sapit Menteri Besar Datuk Seri Fadilah Yusof kelalunya di Menteri Kebun Bedandang ngau Komoditi madah ke perkaranya dekat diputuskan tak lama lagi labannya nyerangkum ngubah gaya undang-undang ngau polisi ti komprehensif. Kami sekarang ni sudah berbincang sama ada kita dapat pisahkan pertama sekali carbon conservation itu dengan the trading diberi dekat Kementerian Perladangan dan Komoditi sesuai dengan apa yang ditakrifkan di bawah United Nations ESG. Carbon adalah dikirakan sekarang ni sebagai komoditi. Jadi ini sedang diperincikan, kalau dapat dimuktamadkan maka insya-Allah kita akan follow through apa yang dicadangkan oleh Yang Amat Berhormat Premier. Ia maksud kerja kutung agai pengarang berita di Kuching lebuh ke ditanya pasal langgur penemu hari Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg tik minta karbon dirintai buat baruh KPK setipak ngau atur tik netap ke karbon nyadi sitik komoditi tik ulih dijual gerempung bangsa-bangsa bersatu. Jam kediatuk pengurusan karbon dipejalai ke Opis Menteri Pengeraja Asal, rampak menua ngau ubah iklim. Dulu agi hari tu Datuk Seri Fadilah bisik ngemata ke pengawak gutung ruyung ngintu daging korban. Bak pengerami ibadah korban Raban Induk Pampang N6 Tupong bak Surau Darul Fazilah di Kuching. Bak pengeraminya ia megak bisik nyerah ke daging korban ngagai bala penerima. Upis Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Miet Ngau Pengelantang Raban Bangsa KPWK. Nyokong penerang hari Upis Menteri Pengerai tik netap ndak agi berkena ke sengkabung indung ngau nyawa perengkah hari 3 minggu baru. Tajak pihak Menteri KPWK Datuk Seri Fatimah Abdullah dekat kurang tiga awak buat palan penyaga Nembiak Miet Ngau pengajar buat prasekolah kelebih agi di Sarawak mengkang berkena ke sengkabung idung ngau nyawa lebuah berjalai ke pengawak. Tu beguna bendar kena nyaga pengelikun enggau pengerai nembiak mit laban sida mega raban ti mudah bendar kena rampit igi penyakit. Iya mega sepenemu sengkabung idung enggau nyawa mengkang dikena lebuh ba palan mensia mayuh tang nya bepanggai ba siku-siku. Iya mansutka jaku tu lebuh ti ngenang penerang ari Menteri Pengerai Doktor Zaliha Mustafa kemari ti madahka sengkabung idung enggau nyawa enda agi dikena lebuh ba ngena perengka pengangkut mensia mayuh enggau palan pengerai. Datuk Seri Fatimah mansutka jaku tu udah ti nutup Kem Latihan Kepimpinan Wanita Persekutuan Persatuan Cina Bagi Menua Kuching sehari tu tadi. Dulu agi ari tu iya ngelaluka gempung kerejasama orang indu ari gerempung tu enggau ngerebut peluang sama-sama mantu ngemansangka menua enggau komuniti. Nempa mensia ti manah ulah patut dipun kenyau iya agi mit. Nya pekara ti dikemeran Institut Tahfiz Bintulu, ITB, ti seruran mai bala nembiak sida enggau masuk pengawa ibadah korban ninting taun. Tuai Pelajar ITB Ahmad Fadilah Mohadi bekunsika peneleba ke chukup berega udah iya mujur ngereja ibadah korban begulai enggau Masjid Darul Hidayah Kidurong Bintulu kemari. Bida korban ke ITB tu di Islam Fiz Bintulu tu nang best lah nang nang meriah. Jadi kita sebagai nya kebanyakannya remaja luar si tahu macam ni cara polah macam tu. Jadi mun kita masuk ke institut tu Islam Fiz tu kita dapat belajar, dapat belajar macam ni cara motong motong daging, macam ni cara orang polah kerja. Mempelai ibadah haji. Jadi ya adalah kita dapat ambil pengalaman lah walaupun kita si pendek gila. Tapi at least kita ada pengalaman. Ahmad Fadilah ti 5 taun belajar ba ITB udah 3 taun bejurut diberi peluang enggau ngereja ibadah korban. Belabuh hari ngangkat chapi ari endur disemelih, netak dagin enggau tulang sereta magi nitihka penyampau ti ditetapka, sida mega dibantu pengereja pengawa ITB. Sida mega dikangau begulai enggau komuniti bukai nyengkaum rakyat Indonesia ti gawa ba Kidurong enggau Bintulu. Mudir ITB Ustaz Hussein Zainal Arifin madahka langgur ti silik udah digaga ngambi pengawa ngintu 5 iku chapi enggau siku kambin ulih dikerja enggau lanchar. Jadi sebelum kami melakukan sembelihan haiwan kurban ini, kami ada meeting bersama dengan AJK maupun staf ITB. Kemudian kami agihkan untuk agar supaya perjalanan ibadah kurban sembelihan haiwan kurban ini berjalan dengan baik, dengan jayanya, maka kami agihkan. Contoh lembu 1, lembu 1, lembu 2, lembu 3 sampai lembu 5. Satu ekor lembu akan dikerjakan oleh lebih kurang 15 student ITB lah, Institut Tahfiz Bintulu. Begitulah dengan lembu 2 sampailah ke lembu yang ke-5. Daging korban ti udah dibaginya dekat deserah ngagai raban penerima ke udah ditetap nitiah ke syarat di Kidurong enggau Bintulu. Berbangunnya Chairman Masjid Darul Hidayah Kidurong, Haji Omar Latif madah ke masjidnya megak bisik ngintu 5 ikut capi korban ke tahun tu. Lalu daging korbannya udah diserah ngagai Riverted Muslim Car Center RMCC ngambil dibagi ngagai bala penerima. Berbeza sedikit daripada pendekatan yang kita guna pakai, daging-daging korban tu kami agihkan kepada RMCC iaitu Riverted Muslim Care Center. Jadi kami ambil bahagian saja untuk para peserta, selebihnya kami hantar kepada RMCC. Jadi mereka diamanahkan untuk membagikan di kalangan ahli-ahli mereka yang beragama Islam dan juga yang fakir, yang miskin. Haji Omar madah ke mensia mayuh enggau kaban kariah masjid tetap cukup laban nerima sukung serta sawup ari sebuah company ke megak bisik merik siku capi korban. Apa indai patut berjalai ke tanggung pengawak mantuk munas ke isu gian dadah bak balana. Pemesai pelilih bau Konstantin Gerald David Jonas madah apa indai tik seruran betati ke ulah balana oleh mantuk nyeliah sidak ari tik terpejuah enggau kes dadah. Ia maksud ke jakutu lebuh nutup program Jalinan Kasih Biro Induk Zon Brata ke diatur ba Dewan Gereja Katolik Saint Joseph Kampung Upara di Bau Kuching. Konstantin kelalunya di pengerusi One Stop Committee OSC mutar ke isu dadah enggau substan MIDS pelilih bau madah ke apa indai patut ngenatai ke report entik semua anak sidak ditemu gian dadah ngambil lengkas diperubat. Taja isu gian dadah tu ndak ulih dipunas 100% tang sukung hari apa indai enggau diri sebilik oleh mantuk ngurang ke kes dadah ti majak nambah di menua tu. Berebak nggonya chairman pengatur program tu Rahim Jimbo madah ke 12 buah genturung pendiau bisik enggau masuk program tu ti keterubah ia diatur ba kandang berat. Entara pengawa ke bisi diatur ba program sehari tu iya nya licha pasal tanggung pengawa orang indu lebuh mutarka isu dadah ba ruang bilik, tikah enggau sarak, nitihka undang-undang sivil sereta nitihka adat asal enggau atur magi tanah. Raban pemekuh media di Miri majak ngatur mayuh macham program ti nyadi pugu penyerakup kenyau ari dulu suba ba mayuh bengkah pekara nyengkaum budaya raban bansa di Sarawak berindik ari kaban gerempung ti datai ari pupu raban bansa enggau jalai pengarap. Nya alai Presiden Gerempung Wartawan Utara Sarawak, NSJA, Chai Chun Chin madahka raban pemekuh media megai tanggungpengawa ti beguna bendar ukai semina ngelakuka keunikan budaya enggau adat raban bansa Dayak tang mega sama ngintu pengawa nya ke tang penyerakup ti tegap. Taja raban pemekuh media mayuh pengawa dikereja, tang gerempung nya tetap ngambi peluang ngerami siti ari warisan budaya menua tu sereta begempung numbuhka pemujur ti manah agi ngagai semua orang dudi hari ila. Chai Chun Chin mansutka jaku tu lebuh bejadi Pengerami Gawai Dayak 2023 ke diatur Gerempung Wartawan Utara Sarawak di Miri. Iya madah pengerami nya ulih ngempuru semua kaban gerempung ngambi sama-sama nyambut pengerami Hari Gawai ti enda ngira penatai enggau budaya. Ba pengerami tu mayuh macham pengawa bisi diatur nyengkaum main enggau mandangka ajat sereta belagu ari bala kaban gerempung tu kelimpah ari ngerami kaban ti belidar gawa iya nya Bolhan Basah, jurugambar opis pemadah ari Miri ti deka gawa di Kuching. Sama bisi datai iya nya Presiden Persekutuan Gerempung Wartawan Sarawak, Andy Jong Wan Jun, Pengerusi Pengelola Noriza Jau enggau kira 40 iku kaban NSJA. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Enggau tu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.